Hundruð tilkynninga hafa borist brot á samkomubanni síðasta sólarhringinn. Sóttvarnalæknir telur ekki þörf á því að grípa til harðari aðgerða. Tæplega 1000 hafa greinst með kórónuveiruna hér á landi. Faraldurinn veldur landsmönnum sífellt meiri áhyggjum og kvíða, samkvæmt nýjum þjóðarpúlsi Gallups. Kjósendur Vinstri grænna hafa mestar áhyggjur, nema af efnahagnum. Donald Trump, Bandaríkjaforseti, segir það koma til greina að setja New York borg í sóttkví til að hefta útbreiðslu veirunar. Stærsta sjúkraskip Bandaríkjana verður til taks í New York strax eftir helgi. Heimilissorp safnast upp í samkomubanni, enda fólk miklu meira heima hjá sér. Sala á léttvíni hefur aukist helming og þúsundir eru á biðlista eftir líkamsræktatækjum. Bandarísk kona á áttræðisaldri hefur nánast verið eini gesturinn á vinsælu hótel á Suðurlandi síðustu vikur. Fjölfarnir ferðamannastaðir eru tómir og bæjarstjóri Árborgar sem smitaður af kórónuveirinu segir stöðuna í sveitarfélaginu erfiða. Komið sæl. Þessi fréttatími táknmálstúlkaður á RÚV 2 og á RÚV.is. Sóttvarnalæknir telur að ekki þurfa að grípa til harðari aðgerða eins og til að barnmar kórónuveiri smiti. Faraldurinn enn í hægum vexti. 73 greindust með COVID-19 síðasta sólarhring og samtals hafa því 963 smitast hér. Og eins og áður voru 60% þeirra sem greindust þegar í sóttkví. 19 liggja á spítala, þar að veru enn 6 á gjörgæslu í öndunarvél. Nú eru nærri 10.000 manns í sóttkví eða 9.908. Faraldurinn í vexti, hægum vexti, hann ekki veldisvexti, getum maður sagt. Þetta ein keðja sem allir taka þátt í og engin hlekkur raun að veru má bresta ef við ætlum að ná góðum og tilætluðum árangri. Þórólfur segir árangur ekki komin í ljós frá hertu samkomubanni sem tók gildi síðasta mánudag því meðgöngutími sýkingarinnar ein vika og allt upp í 2 vikur. Ég held við getum fullyrt að árangurinn er góður vegna þess að öll þessi tilfelli sem við erum að greina, eins og hefur verið talað tiltölulega hátt á alþjóðlega mælikvarða, eru hjá einstaklingum sem eru í sóttkví. Eins og stendur samkomubannið til 13. apríl en viðbúið að það verði framlengt. Þórólfur á þó ekki von á að útgöngubann verði sett á eins og víða erlendis. Við höfum hins vegar ekki þurft að grípa til þessara ráða vegna þess að við grípum til harðari aðgerða strax í byrjun og það svona mín trú á þessari stundi að við munum ekki þurfa að grípa til harðari aðgerða. Í gær voru birt fyrirmæli upphæð sektargreiðsla ef almenningur eða fyrirtæki brýtur reglur samkomubann, sóttkví eða einangrun. En það virðast ekki allir vera að fara eftir þessum fyrirmælum eða hvað víðir? Nei, við höfum fengið, alls ekki einhvern veginn 130 tilkynningur sem við fengið á síðustu 2 dögum ábendingar þetta að það sé verið að brjóta þetta. Við erum ekki farin að beita sektum ennþá en það styttist í það að þurfa að grípa til þeirra aðgerða því miður. Hvernig voru þessi brot sem að koma ábendingar Voru ýmis konar, það voru einhver fyrirtæki sem voru ekki að virða þetta og síðan voru ábendingar að verslanir var ekki að standa sig. Við fórum nú í vettvangsferð í dag og skoðuðum aðstæður, sáum þar að til dæmis í þeirri verslun sem við skoðuðum í dag að þar eru mjög góða merkingar á gólfi, það farið eftir öllum reglum, talið inn í búðina og allt slíkt, en síðan gerist það bara að fólk fer ekki eftir þessu. Það mjög sérstætt að horfa á fullorðið fólk, troðast bara 3 kannski saman á kassan, þrátt fyrir að starfsmenn verslunarinnar gengi á milli og vera að biðja fólk að virða fjarlægðina, þá bara virðist það ekki náði að fólk taki ekki til sín að það sé verið að gera þetta með þeirra eigið öryggi í huga. Það mjög sérstætt að horfa upp á þetta. Já, og hvað þetta að gera í þessu? Hvað fólk að spá? Já, bara, nú verðum við bara að taka þetta til okkar. Þetta snýst ekki einhverja rekstraraðilega eða verslunarinnar, þetta snýst okkur. Við verðum bara sjálfa að taka ábyrgð og sýna ábyrgð í þessu. Því að við vitum ekki það hvort næsti maður fyrir framan okkur er viðkvæmur einstaklingur sem þolir illa að veikjast. Við verðum bara að hegða okkur almennilega og þetta ekkert flókið. Þetta 2 metrar, bara virðum það. Hvert má ég koma með ábendingu ef ég hef einhverja? Það Facebook síða almannavarnadeildar ríkislögreglustjóra svona einfaldasta leiðin til að senda okkur ábendingar. Þakkaði fyrir þetta Víðir og það búið að skerða ýmislegt í þjóðfélaginu og meðal annars velferðarþjónustu og hún hefur verið skert verulega og það finna margir fyrir því enda 10.000 sem njóta velferðarþjónustu. Velferðarstjóri segist finna fyrir
meiri þreytu og meiri spennu en hún biður fólk að sýna þolinmæði. Allir nemendur og starfsmenn Klettaskóla fór í sóttkví 17. mars eftir að starfsmaður greindist með kórónuveirusmit. Skólinn opnar aftur í næstu viku. Bara mjög gleðilegt að bæði Klettaskóli og frístundin þar eiga að taka til starfa í næstu viku þannig að það mun létta á mörgum fjölskyldum. Reykjana var fulltrúi viðbragðsteymis félags- og barnamálaráðherra, samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra og sambands íslenskra sveitarfélaga þegar velferðarþjónustan var tekin fyrir á upplýsingafundi almannavarna og sóttvarnalæknis í dag. Það er stór hluti að fólki sem að fær velferðarþjónustu er að fá skerta þjónustu, því miður. Svona hefur þetta verið síðan 7. mars. Starfsfólki í velferðarþjónustu hringir nú í fjölmarga skjólstæðinga og athugar líðan. Regína hvetur líka almenning til að hringi í ættingi eða nágranna sem eru einir og eiga fá að og minnir svo að hjálpar síma Rauðakrossins 1717. Kannski helsta áhyggjuefni okkar hefur verið gríðarlegt álag á til dæmis forstöðumenn sem eru í íbúðakjörnum og sambýlum. Ekki lengur hefðbundin rútína en íbúðarnir þurfi einmitt á henni að halda. Þú sagðir áðan hérna inni að fólk hafi verið þolinmótt fyrst. Finnst þér að vera að breytast? Fólk hafði sindiskilning, aðstandendur og bara allir, en það er vaxandi þreyta og það er það sem svona spenna, við finnum fyrir því, við erum á vaktinni, við biðjum bara fólk að sýna þolinmæði, við ætlum að standa þessa vakt og vaka yfir velferð landsmanna. Áhyggjur Íslendinga faraldrinum færast í aukana, samkvæmt nýjum þjóðarpúlsi Gallups. Konur eru áhyggjufyllri en karlar og stuðningsfólk Vinstri grænna hefur einna mestar áhyggjur nema af efnahagsmálum. Könnunin sem gerð var 20. til 27. mars sýnir að 30% óttast mjög eða frekar mikið að smitast af COVID-19 og sami fjöldi mjög eða frekar lítið. Í sambærilegri könnun fyrir 10 dögum voru hlutföllin 20% og 40%. Konur óttast smit meira en karlar og kjósendur Vinstri grænna óttast smit áberandi mest en framsóknar einna minnst. 59% óttast nú heilsufarsleg áhrif faraldursins á Íslandi, samanborið við 40% fyrir 10 dögum. Þeim sem óttast þau mjög mikið hefur fjölgað rúmlega fjórfalt. Konur óttast þau umtalsvert meir en karlar og eldra fólk meir en það yngra. Kjósendur Pírata óttast heilsufarslegu áhrifin mest, en sjálfstæðis fólk minnst. 81% hefur mjög eða frekar miklar áhyggjur af efnahagslegu áhrifunum. 11% stigum meira en fyrir 10 dögum. Karlar og konur óttast þau svipað mikið. Viðreisnar og miðflokksfólk óttast þau mest en Píratar og Vinstri græn minnst. Nú segjast 3/4 hafa breytt venjum sínum frekar eða mjög mikið til að forðast smit en þeir voru innan við helmingur fyrir 10 dögum. Karlar gera það síður en konur og fólk undir 30 mun síður en aðrir aldurshópar. Samfylkingar og viðreisnar fólk er líklegast til að hafa breytt venjum sínum en Píratar, framsóknar, sjálfstæðis og miðflokksfólk síst. Samtals 35% segjast finna fyrir gífurlega miklum, mjög miklum eða frekar miklum kvíða vegna ástandsins, samanborið við 26% fyrir 10 dögum. Konur eru mun kvíðnari en karlar og íbúar höfuðborgarsvæðisins talsvert meira en íbúar á landsbyggðinni. Kjósendur Vinstri grænna eru lang kvíðnastir, en kjósendur Sjálfstæðisflokksins, Viðreisnar og Miðflokksins síst. Myndirðu segja þú hafir áhyggjur á ástandinu út af koronaveirunni? Nei, alls ekki. Já, segir það. Miklar? Ekki þannig, þrý ekki alveg lætur okkur vita því að það þarf ekki að hafa miklar áhyggjur. Nei, ekkert sérstaklega. Ég reyni bara að passa mig og fólki í kringum mig og vera með hanska. Já, en auðvitað hefur maður áhyggjur af hérna, fólkinu sem er í kringum sig sem er viðkvæm. Jú, auðvitað af vissu marki, veist, maður vill náttúrulega ekki fá þetta, veist, en hérna, maður reynir að passa sig bara. Já, en svona... Bara að gera það sem stjórnvöld segja og þá held ég þetta verið bara í góðu lagi. Ég er ekki mikið að stressa mig yfir þessu, það er mér bara leiðist aðalega, bara kemur við þetta. Ég er ekki að stressa mig fyrir þessi heldur en ég er henni að vinna á Hrafnistu og ég er mér hrættum að bera smitið þar inn. Hvort myndir segja það meira ágjör á sjúkdómnum eða svona efnaðarslegum afleiðingum? Sjúkdómnum, frekar. Efnaðags, algjörlega efnaðags. Frekar áhyggjur af því? Ég veit að hef maður áhyggjur af fólk sé að fara að deyja í kringum sig, þetta er það. Lífið hefur meira að segja heldur en kannski peningarnir. Ég held meira vegna ástandinu eins og er. Ég held að koma að kreppa. Já, það er kreppan síðast, það er mjög mikil áhrif á fólki í kringum mig, þannig að ég er að hafa áhyggjur af því. En hérna, samfélagið er að koma svo mikið saman sem heild og það hjálpa mér að það hugrist í mig.
Donald Trump Bandaríkjaforseti segir það koma til greina að setja New York borg í sóttkví til að hefta útbreiðslu kórónuverunar. Rúmlega 112.000 hafa greinst smitaðir í Bandaríkjunum, langflestir í New York. Nokkrum bráðabirðasjúkrahúsum hefur verið komið upp í borginni til að bregðast við hröðum vexti faraldursins, þar sem sjúkrahúsum fjölgaði úr 50.000 í 140.000. Sjúkraskip verða til taks bæði á vestur og austurströnd Bandaríkjanna strax eftir helgi, en þar er hægt að sinna 1000 sjúklingum. We will stop at nothing to protect the health of New Yorkers and the health of the people of our country in their hour of need. And I am now considering and will make a decision very quickly, very shortly, a quarantine because it's such a hot area of New York, New Jersey, and Connecticut. We'll be announcing that one way or the other fairly soon. Herlögregla í Suður-Afríku hefur framfyllt af hörku útgöngubanni sem tók gildi þar í gær. Þar má fólk vart fara út úr húsi næstu vikurnar en brot á útgöngubanni varðar alltaf 6 mánaða fangelsi. Það er líklega hvergi jafn strangt útgöngubann vegna kórónuverunar og í Suður-Afríku, en þar mega íbúar aðeins yfirgefa heimili sitt til að sækja sér nauðsynjavörur, mat og lyf. Það er því bannað að fara í stutta göngutúra og herlögregla framfylgir þessum nýju reglum, en þeir sem gerast brotlegir eiga yfir höfði sér sekt eða fangelsisdóm. We're arresting you tomorrow. If we find you at the same spot, same time, it's a problem. Fjöldi fólks fylgir ekki tilmælum yfirvalda. Langar raðir voru í verslunum í nótt og margir að byrgja sig upp fyrir næstu vikur. Aðeins 1000 hafa verið greindir með COVID-19 í Suður-Afríku, en rúmlega 3000 í Afríku allri. Þessar hörðu aðgerðir yfirvalda í Suður-Afríku eru því prófsteinn fyrir önnur Afríkuríki hvort hægt sé að stöðva faraldur. It's a concerning issue that we have to lock down as a country, but it is mainly to contain what is happening to the country. Tilkynnt var 2 dauðsföllin vegna veirunnar í landinu í gær, en helsta áskorun yfirvalda í baráttunni er vanþekking og andvaraleysi íbúa gagnvart þeirri ógn sem faraldrinum fylgir. Stjórnvöld í Suður-Afríku óttast ekki síður smit frá nágrannalöndum eins og Zimbabwe þar sem innviðir eru fábrotnari. Gert er ráð fyrir því að girðingu verði komið upp á landamærunum á næstu vikum til að koma í veg fyrir að þeir sem veikjast í Zimbabwe geti sótt sér heilbrigðisþjónustu í Suður-Afríku. Klukkan 3 í dag fór á stað öflug jarðskjálftahrina norðan við Eldey á Reykjaneshrygg. 5 skjálftar yfir 3 að stærð mældust frá því að hrinan hófst. 2 stærstu voru 3,5. Engin gosórói er sjáanlegur á mælum samkvæmt upplýsingum frá Veðurstofunni og höfðu engar tilkynningar borist að skjálftana hafi orðið vart í byggð. Jarðskjálftahrinur eru ekki óalgengar við Eldey og voru síðast svipaðar hrinur í nóvember og janúar síðastliðnum. Þá mældust stærstu skjálftarnir yfir 4 að stærð. Nærri 2000 manns er nú að biðlista eftir ketilbjöllum og handlóðum. Rauð og hvítvínsala hefur aukist helming frá því að samkomubannið hófst og hirða þarf heimilissorp oftar í borginni. Það er augljóst á ruslatunnum að fólk er meira heima við, enda hefur samkomubann verið í gildi í nærri 2 vikur. En við heldum getum verið að tala 20-30% aukningu nú þegar í magni á sorpu. Og eru tunnurnar þá yfir fullar? Það eru ekki orðnara og við ætlum að bregðast við með að auka hirðutíðina. Reykjavíkurborg biðlar sem fyrir til fólks að muna að flokka. Margir eru komnir í fjarvinnu og aðrir nýta tíman til að taka til hendinni heima við. Það er mikilvægt að ganga vel frá sorpinu og það sé í tunnunum. Við tökum ekki það sem liggur utan með tunnurnar út af sóttvörnum. Og það eru færri á ferðinni. Umferð á höfuðborgarsvæðinu hefur dregist saman 17% að meðaltali í mars og greiðslur í stöðumæla borgarinnar hafa dregist saman alltaf 80% miðað við í febrúar. Fólk getur ekki hitt vini og ættingja jafn mikið og áður. Og þá til dæmis hefur við séð mjög mikla aukningu í farsímanotkun en hún hefur 2-faldast. Þannig að fólk er að hringja og einnig hefur sem sagt notkun í heimasíma aukist 30%. Dægrastyttingar í samkomubanni breytast. Sala í bókabúðum dregst saman en bóksala á netinu hefur margfaldast. Áhorfstölur ljósvakamiðla gefa góða vísbendingu að fólk sé heima. Til dæmis sjónvastreymi á okkur hefur aukist 40% yfir daginn. Klukkan 2 þegar það er blaðamannafundur almannavarna, þá dettur streymi niður og fólk stillir á línulegur á svona.
og fer að horfa. Sala á áfengi í vínbúðum hefur aukist 24% í lítrum talið síðan að samkomubannið hófst miðað við sömu vikur í fyrra. Viðskiptavinum hefur þó ekki fjölgað eins, svo hver og einn kaupir meira. Lítrasala á rauðvinni og hvítvinni hefur aukist helming. Framkvæmdastjóri Hristis segir sölu og líkamsræktartækjum síðustu 10 daga samsvara 4 mánuðum í venjulegu árferði og biðlistar lengjast hjá sportvörum. Þetta eru nokkur 1000 manns ef við tökum þetta allt saman. En til dæmis eftir getubiðlum og handlóðum þá eru þetta einhvers þar á bilinu 1500-2000 manns. Faraldurinn á svipuðum stað annars staðar á Norðurlöndunum í hröðum vexti. Sumstaðar að nálgast toppin en hefur hvergi náð honum. Bæði Svíar og Finnar hafa verið gagnrýndir fyrir að bregðast ekki við af nógu mikilli hörku. Flest smit hafa verið greind í Noregi, tæplega 4000, en koronaveiru faraldurinn hefur til þessa verið mannskæðastur í Svíþjóð, en þar hafa tæplega 100 dáið vegna sjúkdómsins. Þar eru einnig flestir á gjörgæsludeildum sjúkrahúsa. 1000 manns hafa greinst í Finnlandi og hér heima, en allstaðar faraldurinn í hröðum vexti. Dönsk stjórnvöld voru fyrst til að grípa til harðra aðgerða, loka landamærum og skólum og því hafa hin ríkin flest fylgt. Að mati yfirvalda í Danmörku hefði á þeim tíma mátt leggja mun meiri áherslu á sýnatöku og smitrakningu. Probably what we did back then was not the right choice. Looking back, if we had to do it again, we would do it totally different. Flest greind smit í Svíþjóð eru í Stokkhólmi og nágrenni, en þar það mat yfirvalda að of hörð viðbrögð geti valdið meiri skaða en faraldurinn. För vi är ju liksom fortfarande rätt mycket i början på det här och det kommer att bli fler och fler som avlider. Samtidigt måste det sättas i någon slags relation. Men med all respekt för de här 18 avlidna är förstås fruktansvärt sorgligt. Men vi brukar jämföra med influensan att varje år dör någonstans runt 1500 personer av influensan. Så någonstans måste man ju titta på det viset också. Finnar hafa gripið til svipaðra aðgerða og Svíar, dregið rólega úr skólastarfi en bæði ríkin hafa hert aðgerðir síðustu daga. Í morgun var höfuðborgarsvæði í Finnlandi lokað af til að reyna að hefta útbreiðsluna. Þangað fær því enginn að koma eða fara nema vera á heimleið eða eiga brýnt erindi. En hvað sem öllum lokunum líður þá blómstrar ástin á tímum koronaveirunar. Við lokunar póstmilli Danmerkur og Þýskalands hittir Inga sinn heittelskaða daglega undir berum himni. Mamma er snafi. Hann er bara sögli. Já, ná, sögur. Og þarna kemur þýski riddarinn á hvíta hestinum, en þessar turtildúur á nýræðisaldri hittust fyrst fyrir nokkrum mánuðum. Sja, halli, halló. Svo sagði hún og tysk, scheiße. Svo gekk henn til hinn, hvorfor sér þú scheiße? Ég 3 år vitve, sagði hún. Ég 2 år, hvað vindir við þetta? Og svo fikk við náttúrulega spís. Og svo vil de hjem, de andre 2, hvor var køjen med, og sagði, nú skal der vind. Nej, sagði hún enger, jeg kører hjem. Og så kom vi hjem, og så har vi drukket vi, og så gik vi i seng, og så sindt hjem, elsker vi vores. Ja. Skål. Skål! Og god sund her. Hvor jo, tak. Skål! Prøvst! Vinsælstu ferðamannastæði landsins eru núna nánast tómir. Eigendur ferðaþjónustu fyrirtæki á Suðurlandi segja að tíminn framundan verði afar erfiður. Rúmlega 70 kona frá Bandaríkjunum hefur verið eini erlendi ferðamaðurinn á vinsælu hóteli síðustu vikurnar. Ferðamönnum á Íslandi hefur hríðfækkað vegna koronaveiru faraldursins og staða ferðaþjónustunar, stærstu atvinnugreinar landsins, hefur gjörbreyst á örfáum vikum. Mikil óvissa blasi við ferðaþjónustu fyrirtækjum, ekki síst á Suðurlandi. Bæjarstjóri Árborgar segir stöðuna í sveitarfélaginu erfiða. Hann ætlar að kynna aðgerðir í næstu viku þó í gegnum fjarbúnað því hann sjálfur með COVID-19. Þetta hefur auðvitað heilmikil áhrif hérna í Árborg því að við sinnum þjónustu fyrir ferðaþjónustu vítt og breytt Suðurland. Það eru auðvitað ekki mörgum körfum hérna hjá Árborg en þetta mun vissulega snert okkur mjög og auðvitað er líka ferðaþjónusta hérna í Árborg. Í dag sjást varla erlendir ferðamenn á þeim svæðum sem áður voru fjölförnustu ferðamannastaðir landsins. Í marsmánuði fyrra fóru hátt í 70.000 ferðamenn hingað að Gullfossi. Það nokkuð ljóst að þeir verða mun færri núna. Við Gullfoss voru 10 manns þegar fréttastofu bara garði, flestir Íslendingar. Svipaða sögu var að segja við Geysi í Haukadal. 100.000 gesta kom á Geysisvæðið á hverju ári en þessa dagana eru þar fáir. Þetta hefur bara haft hræðileg áhrif í rauninni. Þetta er bara ekki gott, lítur ekki drosalega vel út. Við erum að fá inn 1-2 bókunir svona á dag, 1-2-3 ár, einstakar hæðir.
Marsmánuður náttúrulega oft verið bara mjög flottu mánuður hér í uppsettum ánusýslu í ferðaþjónustu. Á venjulegum tíma værum við hér bara mjög fullbókaða daga, en í dag er náttúrulega engin ferðamaður á ferðinni. Og langar til þess að reyna að hafa opið allavega eins lengi og mögulegt er. Við erum náttúrulega með starfsfólki vinnu. Við erum búin að nýta okkur sem sagt minka starfshlutfall sem að ríki var að bjóða upp á. Catherine Florio, rúmlega 70 kona frá Nevada í Bandaríkjunum, hefur síðustu vikur verið eini erlendi ferðamaðurinn á Hótel Rangá. Hún ferðast nú einum Suðurlandið á bílaleigubíl. Hún segir sérstakt að sjá nánast enga aðra ferðamenn. Yeah, it is weird. yeah, for a few nights I was the only one in this entire hotel. And that's weird. It would have been very complicated to change the reservations because the original reservation was to leave Iceland on the 3rd of April. But then somebody said, stay in Iceland because the U.S. is a mess and there's nothing on the shelves. So I decided to stay until the 10th. Catherine stefnir þó á að halda heim á leið í lok næstu viku. Vinir og vandamenn hafi kvatt hana til þess vegna óvissu með flug. First I was very worried. I mean, I was almost in tears at first because this was a few days ago. A friend of mine said, you better get home. I mean, now. And she was very adamant and said that it was urgent because they were going to close the borders to the U.S. for even citizens. And since I am a citizen, I can go through it now. But who knows what Trump is going to do tomorrow? Nobody knows. Helgi Björs, reiðmenn vindana á samt Sölku Sól, ætla að hressa þjóðina við með kvöldvöku í samkomubanni, annað laugardagskvöld í röð. Hólmfríður, ertu heima hjá Helga? Já, eða svona nánast. Við erum í félagsheimilinu Hlégarði í Mosfellsbæ, þó að fólk með ekki fjölmenna á samkomur eins og tónleika, þá er ekkert sem mælir gegn því að þeim sé streymt. Eða hvað, Helgi, eru þið að passa upp á öll fjarlægðarmörk? Já, við erum að passa okkur mjög vel. Við erum með 1,98 reyndar hér, sko, aðeins 2 cm, aðeins, þannig að við erum búin að mæla þetta mjög vel, já. Hvernig að spila fyrir áheyrendur sem þið sjáðu ekki? Það sérstakt, mjög sérstakt. Hæ, ég sé ykkur ekki. Vantar ekki upp á smá klapp og já, einhver taki undir? Jú, það er svona, maður þarf að venjast þessu og það er sérstaklega þegar maður er að taka svona lag eftir lag eftir lag og það er alltaf þögn á milli. Það verður svona svolítið einmanalegt eins og kannski ástandi er bara hjá öllum í dag. Það er svolítið skrítið að fá ekki að taka utan fólk og heilsa og þakka fyrir sig og þetta er svolítið tómlegt. En þetta er gaman. Nú eru fleiri listamenn að taka þetta upp, að streyma sinni list. Er þetta á svona samfélagsleg skilda eða er þetta bara til að fá útrás? Já, ég held að þetta sé innbyggt í listamönnum að reyna að gleðja alla í kringu sig. Það er náttúrulega það hlutverk sem að við meðal annars höfum og hérna og það er óþægilegt að geta ekki gert að sko þannig að ég meina að þetta er möguleiki. Það er mögulegt að gera þetta svona og ég held að það sé bara þakklátt fyrir bæði þá sem að fyrir okkur sem að fáum að streyma til ykkar og fyrir ykkur að taka móti. Yndislegt. Góða skemmtun í kvöld. Takk fyrir. Og bera sig að yfir, núti sér stofur og ég, allt í góðu inni á mér, lífi hvað sem betur. Og þá að veðrinu, vestlægar áttir verða ráðandi næsta sólarhringin. All hvasst eða hvasst norðan og austanlands í nótt og morgunum gola eða kaldi suðvestan til. Það verður lítils háttar rigning eða súld landið vestanvert en bjart austanlands. Hiti verður á bilinu 2-10 stig og það verður hlýjast á Suðurlandi. Sigurður Jónsson veðurfræðingur, hann fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum en það er Einar Örn Jónsson sem sér þær í kvöld. Berglind Björg Þorvaldsdóttir, landsliðskona í fótbolta og leikmaður AC Milan á Ítalíu, segir engan vita hvert framhaldið verði hjá henni á Ítalíu. Hún hefur ekki mátt fara úr húsi í 3 vikur. Formaður knattspyrnudeildar KR segir óhjákvæmilegt að leikmenn Íslandsmeistaraliðs félagsins í karlaflokki verði að taka á sig launaskerðingu vegna þeirra stöðu sem ríkir í þjóðfélaginu þessar mundir. Og 2 rússneskir ólympíumeistarar í frjálsum íþróttum geta misst verðlaun sín vegna lyfjamisferlis. Alþjóða íþróttadómstóllinn er með mál þeirra á sínu borði. Íþróttafólk sem er hins vegar komið með keppnisrétt á ólympíuleikana í Tókíó heldur keppnisrétti sínum þótt leikunum hafi verið frestað til næsta árs. Og aðrir kveðjum ykkur er rétt að renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma.
Hundruð tilkynninga hafa borist brot á samkomubanni síðasta sólarhringinn. Sóttvarnalæknir telur ekki þörf á því að grípa til harðari aðgerða. Tæplega 1000 hafa greinst með kórónuveiruna hér á landi. Faraldurinn veldur landsmönnum sífellt meiri áhyggjum og kvíða, samkvæmt nýjum þjóðarpúlsi Gallups. Kjósendur Vinstri grænna hafa mestar áhyggjur nema af efnahagnum. Donald Trump bandaríkjaforseti segir það komi til greina að setja New York borg í sóttkví til að hefta útbreiðslu veirunnar. Stærsta sjúkraskip bandaríkjanna verður til taks í New York strax eftir helgi. Heimilissorp safnast upp í samkomubanni enda fólk miklu meira heima hjá sér. Sala á léttvíni hefur aukist helming og þúsundir eru á biðlista eftir líkamsræktartækjum. Þessum fréttatíma þá lokið. Mestu fréttir verða lesnar í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og vefurinn ru.is.